Carètana Para Rasul bab 21. Sèngko' bân èn-laènna amèt ka pin-pamimpinna jema'at è Efesus jârèya, saellana laju mangkat alajâr terros ka polo Kos, bân kalagguwanna napa' ka polo Rodos. Dhâri jâdiyâ terros ka palabuwân Patara. È Patara bâdâ kapal sè èntara ka Fenisia. Dhâddhi sèngko' bân èn-laènna nompa' kapal jârèya mangkat alajâr sampè' è bâkto atolè ka kacèr laju nangalè'è polo Siprus. Tapè sèngko' kabbhi terros alajâr ka Siria. Sèngko' kabbhi padâ toron è Tirus, sabâb kapal sè ètompa' sèngko' ghellâ' abhungkar mowadhânna è jâdiyâ. È jâdiyâ sèngko' kabbhi èntar ka rèng-orèng sè parcajâ ka Isa, sarta apolong è jâdiyâ sampè' samènggu abiddhâ. Dhâri pètodhuna Erroh Allah, rèng-orèng sè parcajâ è jâdiyâ malaè Paulus sopajâ jhâ' èntar ka Yerusalim. Tapè saellana cokop bâktona sè enneng è jâdiyâ, sèngko' kabbhi mangkat dhâri jâdiyâ nerrossaghi parjhâlânan. Rèng-orèng jârèya bân ana' binè'na kabbhi padâ ngater sampè' ka lowar kottha. È jâdiyâ è pasèsèr kabbhi padâ asojud adu'a. Saellana jârèya kabbhi padâ asalaman, sèngko' kabbhi ongghâ ka kapal, bân rèng-orèng sè ngater ghellâ' padâ molè ka bengkona. Sèngko' kabbhi terros alajâr dhâri Tirus sampè' ka Ptolemais. È jâdiyâ sèngko' kabbhi èntar ka tan-tarètan sè parcajâ kaangghuy aberri' salam, sarta enneng bi' rèng-orèng jârèya saarè abiddhâ. Kalagguwanna mangkat polè sampè' ka Kaisareya. È jâdiyâ sèngko' kabbhi èntar ka bengkona panginjil sè anyama Filipus, pas enneng è bengkona. Filipus jârèya sala sèttong dhâri orèng kapètto' sè kapèlè è Yerusalim. Ana' parabânna sè kaempa' bi' Allah èparèngè kacakebbhân aberta'aghi kabhâr dhâri Allah. Saellana pan-bârâmpan arè sè bâdâ è jâdiyâ, laju bâdâ nabbhi sè dâteng dhâri Yudea, nyamana Agabus. Nabbhi jârèya dâteng, laju ngala' sabbu'na Paulus, pas ètalè'aghi ka soko tanangnga dhibi', laju ngoca', "Kadhi panèka dhâbuna Errohna Allah, 'Sè andi' sabbu' rèya bhâkal ètalèkonga akantha rèya è Yerusalim bi' rèng-orèng Yahudi, sarta bhâkal èpassra'aghiyâ ka rèng-orèng sè bânnè Yahudi.'" È bâkto sèngko' kabbhi ngèdhing oca' jârèya, sèngko' kabbhi bân tan-tarètan è Kaisareya nyo'on ka Paulus sopajâ jhâ' mèyos ka Yerusalim. Tapè Paulus adhâbu, "Arapa'a bâ'na mè' padâ nangès kantha rèya ma' ancor tang atè? Sèngko' la asdhiyâ bânnè pèra' sè ètangkebbhâ, tapè asdhiyâ kèya matèya polana Ghustè Isa." Paulus ta' kasokan mèyarsa'aghi ka cacana sèngko' kabbhi, dhâddhi dhi-budhina kabbhi padâ ambu sè alarang sè mèyosa. "Moghâ-moghâ kasokanna Pangèran saos sè kalakona," ca'na sèngko' kabbhi. Saellana pan-bârâmpan arè enneng è jâdiyâ, sèngko' kabbhi laju akès-rèngkès, terros mangkat ka Yerusalim. Tan-tarètan dhâri Kaisareya bâdâ sè padâ noro', ngater sèngko' kabbhi ka bengkona Manason, sabâb sèngko' kabbhi ngènebbhâ è bengko jârèya. Manason rèya orèng Siprus sè la dhâddhi red-morèdda Isa. Sanapa'na ka Yerusalim, sèngko' kabbhi ètarèma bi' rèng-orèng è jâdiyâ kalabân atè ghumbhira. Kalagguwanna, Paulus mèyos abhâreng bân sèngko' kabbhi mangghiyana Yakobus. Pin-pamimpinna jema'at padâ bâdâ è jâdiyâ kèya. Saellana aparèng salam ka rèng-orèng jârèya, Paulus notorraghi pa-apa sè la èlampa'aghi Allah ka rèng-orèng sè bânnè Yahudi kalabân parantara'anna. Saellana ngèdhing carètana Paulus jârèya, rèng-orèng ghellâ' padâ amolja'aghi Allah sarta laju ngoca' ka Paulus, "Tarètan Paulus, sampèyan kodhu onèng jhâ' orèng Yahudi ampon aèbuwân sè parcajâ ka Isa, sadhâjâna tamaso' rèng-orèng sè èsto ta'at ka hokomma Mosa. Samangkèn rèng-orèng panèka mèreng jhâ' sampèyan morok rèng-orèng Yahudi sè bâdâ è antarana bhângsa laèn sopajâ ta' atoro' ka hokomma Mosa. Sampèyan malaè rèng-orèng Yahudi sopajâ ana'na ta' èsonnat, bân ta' atoro' ka adâddhâ bhângsa Yahudi. Samangkèn rèng-orèng Yahudi sè ampon parcajâ ghânèka tanto mèreng jhâ' sampèyan bâdâ è ka'dinto. Dhâddhi kadhi ponapa samangkèn? Langkong saè ngèrèng pèyarsa'aghi pètodhu kaulâ panèka. È ka'iyâ bâdâ orèng kaempa sè ampon ajhânjhi ka Pangèran. Samangkèn sampèyan mèyos sareng sè kaempa ghânèka areng-sareng mabâdâ opacara masoccè abâ'. Sè kaempa ghânèka parèngè ongkos sampèyan mè' ollè obu'na kèngèng ècokor. Manabi sapanèka rèng-orèng bhâkal padhâ onèng jhâ' pa-ponapa sè èkacaca orèng parkara sampèyan ka'issa' ta' lerres, sabâb sampèyan dhibi' ajhâlannaghi hokomma Mosa. Namong parkara orèng sè bânnè Yahudi sè ampon parcajâ ka Isa, bi' kaulâ ampon èkèrèmè sorat sè aèssè potosanna kaulâ sadhâjâ, jhâ' rèng-orèng ghânèka ta' kèngèng neddhâ teddhâ'ân sè ampon èparèngaghi ka brahala, ta' kèngèng neddhâ dârâ, otabâna neddhâ kèbân sè matè ècekkel, bân ta' kèngèng alako ma'sèyat." Dhâddhi Paulus mèyos bi' orèng sè kaempa' ghellâ', sarta laju mabâdâ opacara masoccè abâ', abhâreng bân sè kaempa' jârèya kalagguwanna. Saellana jârèya, kabbhi padhâ maso' ka Padalemman Soccè kaangghuy malaè rèng-orèng bârâmpa arè aghi' opacara nyoccè'è abâ' jârèya sè marèya, sarta sè ngatorraghiyâ korban kaangghuy sè kaempa' jârèya. Saellana bâkto sè pèttong arè jârèya para' tadhâ'â, bâdâ rèng-orèng Yahudi dhâri Asia sè padhâ nangalè'è Paulus è dhâlem Padalemman Soccè. Rèng-orèng jârèya nas-manasè orèng bânnya', laju nyandhek Paulus sambi ra'-èra'an, "He, rèng-orèng Isra'il, torè tolongè! Panèka orèng sè entar ka man-ka'imman ngajhârraghi ka sadhâjâna orèng pangajhârân-pangajhârân sè ngamoso bhângsa Isra'il, sè ta' atoro' ka hokomma Mosa bân Padalemman Soccè panèka. Samangkèn la'-mala' orèng panèka mamaso' rèng-orèng sè bânnè Yahudi ka dhâlem Padalemman Soccè bân manajjis kennengngan sè soccè panèka." Rèng-orèng jârèya ngoca' kantha jârèya polana nangalè'è Trofimus orèng Efesus rowa abhâreng bân Paulus neng è kottha, bân nyangka orèng jârèya bi' Paulus èghibâ maso' ka Padalemman Soccè. Rèng-orèng sakottha dhâddhi salbut, bân rèng-orèng padhâ ka'-berka' kabbhi aghâribung è jâdiyâ. Paulus ètangkep, laju èèrèt èpakalowar dhâri Padalemman Soccè. È bâkto jârèya kèya bâng-labângnga Padalemman Soccè ètotop. È bâkto rèng-orèng sè aghâbây rarusu jârèya aèhtèyar matèyana Paulus, bâdâ orèng sè areppot ka komandanna pasukan Roma jâ' Yerusalim teppa'na bâridhu. Komandan jârèya è bâkto jârèya kèya laju ngèbâ ra-parwira bân dhu-sardhâdhu, laju dhuliyân mangkat ka kennengnganna rarusu jârèya. È bâkto orèng sè bânnya' jârèya nangalè'è jâ' komandan jârèya dâteng bân pasukanna, laju padhâ ambu sè mokolè Paulus. Komandan jârèya nyandher ka Paulus, Paulus ètangkep, laju èsoro kalènthong. Komandan jârèya atanya, "Sapa orèng rèya, bân apa salana?" Jâwâbhânna rèng-orèng jârèya sè sabâgiyân ta' padhâ bân sè laènna. Kabâdâ'ân cè' salbuddhâ, sampè' komandan jârèya ta' tao bâdâ kadhâddhiyân apa sabhendherra è bâkto jârèya. Dhâddhi komandan jârèya laju marènta'aghi sopajâ Paulus èghibâ ka markas. Sè èghibâ ghi' buru napa' ghendhek-ondhek, rèng-orèng sè aghâbây rarusu jârèya ngamok cè' sarana, sampè' Paulus tapaksa èosong bi' dhu-sardhâdhu ghellâ'. Rèng-orèng sè ngamoka jârèya noro' bunte' dhâri budi sambi rath-taraddhân, "Patè'è! Patè'è! Patè'è!" È bâkto buru èghibâ'â maso' ka markas bi' dhu-sardhâdhu ghellâ', Paulus laju ngoca' ka komandanna, "Kaulâ terro tor-matora. Bâ'na tao acaca oca' Yunani, yâ?" Ca'na komandan jârèya, "Mon bâriyâ, bâ'na bânnè orèng Messer sè sabbhân mabâdâ pambrontaghân sarta ngèbâ buru pangaco sè ngèbâ sanjhâta 4.000 orèng ka ra-ara rowa?" Saodda Paulus, "Kaulâ orèng Yahudi, warghâ kottha Tarsus, kottha sè penting è Kilikiya. Kaulâ nyo'ona èdhi acaca'a ka rèng-orèng ka'dhissa'." Saellana èèdhinè bi' komandanna, Paulus laju ngadek è dhâk-ondhâk, pas aparèng tandhâ bân astana, makon sopajâ rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ padhâ'â neng-enneng. Saellana jârèya, Paulus laju abu-dhâbu ka rèng-orèng jârèya ngangghuy oca' Ibrani. Dhâbuna Paulus, Carètana Para Rasul, bab 22. Pa'-bapa' sareng tan-tarètan sadhâjâna, kaulâ notorraghiyâ bhârâng sè salerressa ka sampèyan, sabâb kaulâ ta' narèma èpasapanèka. Ngèrèng pèyarsa'aghi. È bâkto orèng sè bânnya' jârèya ngèdhing Paulus abu-dhâbu ngangghuy oca' Ibrani, kabbhi sajân serrep. Dhâddhi Paulus nerrossaghi dhâbuna, "Kaulâ panèka orèng Yahudi," ca'na Paulus. "Kaulâ lahèr è Tarsus, è naghârâ Kilikiya, tapè kaulâ èparajâ è Yerusalim, sareng dhâddhi morèddhepon Gamaliyel. Sareng Gamaliyel kaulâ èburu kalabân ngastètè è dhâlem parkara hokom sè èparèngngaghi Mosa ka bhângatowana kaulâ sareng sampèyan. Kaulâ padâ sareng sampèyan sadhâjâna sè bâdâ è ka'iyâ samangkèn panèka. Kaulâ cè' bhâjhângnga jhughân ngabdi ka Allah. Kaulâ amba' patè nganèyajâ rèng-orèng sè nganot pangajhârân anyar ka'issa'. Sadhâjâna, lalakè' sareng bâbinè', bi' kaulâ ètangkep sarta laju èpamaso' ka penjara. Imam agung dhibi' sareng sadhâjâna mahkamah aghâma kèngèng èso'on nyaksènè jâ' kaulâ ta' lècèk. Sabâb imam agung sareng mahkamah aghâma ghânèka sè marèngè kaulâ sorat sè ètojjhuwâghi ka rèng-orèng Yahudi è Damsyik. Kalabân sorat ghâpanèka, kaulâ kèngèng mèghâ' rèng-orèng sè parcajâ ka pangajhârân ghâpanèka è ka'issa', sarta laju ngèbâ rèng-orèng ghâpanèka ka Yerusalim kaangghuy èokoma. È bâkto kaulâ è dhâlem parjhâlânan sareng para' napa'a ka Damsyik, è bâjâ beddhuk, neng-oneng pas bâdâ sonar sè cè' tèra'na dhâri langngè' è sakalèlèngnga bâdân kaulâ. Kaulâ labu ka tana, laju mèreng bâdâ sowara adhâbu ka kaulâ, "Saulus, Saulus, arapa bâ'na mè' nganèyajâ sèngko'?" Kaulâ atanya, "Pasèra Junandalem, Ghustè?" "Sèngko' rèya Isa, orèng Nazaret sè èkanèyajâ bâ'na," saodda. Rèng-orèng sè asareng kaulâ padâ nèngalè sonar ghellâ', namong ta' mèreng sowara sè abu-dhâbu ka kaulâ. Kaulâ laju atanya polè, "Ponapa sè kodhu èlakonè abdidalem samangkèn, Ghustè?" Ghustè Isa adhâbu, "Mara bâ'na jâgâ, pas maso' ka Damsyik. È jâdiyâ dhâggi' bâ'na èbâlâ'na apa sè kodhu èlakonè bâ'na mènorot kasokanna Allah." Kaulâ dhâddhi buta polana sonar sè masolap mata ghânèka. Dhâddhi kaulâ ètonton sareng ca-kanca kaulâ è bâkto maso' ka Damsyik. È ka'issa' bâdâ orèng anyama Ananiyas. Orèng ghânèka ta'at ka aghâma sareng ta'at ajhâlânnaghi hokomma Mosa. Èhormadhi sareng sadhâjâna orèng Yahudi sè bâdâ è Damsyik. Ananiyas ghânèka mangghi'i kaulâ, ngadek è seddi'na kaulâ, laju adhâbu, "Tarètan Saulus, torè samangkèn sampèyan ngoladhi polè." È bâkto ghânèka jhughân kaulâ adhângnga', laju nèngalè orèng ghânèka. Saamponna ghânèka, Ananiyas laju adhâbu ka kaulâ, "Allah sè èsembhâ bhângatowana sampèyan sareng kaulâ ampon mèlè sampèyan sopajâ sampèyan onènga ka ponapa sè dhâddhi kasokanna, sareng sopajâ sampèyan ngoladhi Isa, abdhina Allah sè alampa'aghi karsana Allah, sareng mèreng sowarana Ghustè Isa dhibi'. Sampèyan bhâdhi dhâddhiyâ saksè kaangghuy ngabârraghi ka sadhâjâna orèng pa-ponapa sè ampon èpèyarsa sareng èoladhi sampèyan. Samangkèn jhâ' bit-abit polè. Ngèrèng ngadek, mè' ollè sampèyan èbaptis. Nyo'on ka Pangèran mè' ollè sa-dhusana sampèyan èsapora." Kaulâ abâli ka Yerusalim, bân è bâkto kaulâ kalerressan adu'a è Padalemman Soccè, kaulâ èkobâsaè Errohna Allah. Kaulâ nèngalè Ghustè Isa dhâbuna ka kaulâ, "Dhuli ondur dhâri Yerusalim, sabâb rèng-orèng è dinna' ta' kèra endâ' narèma kasaksèyanna bâ'na parkara Sèngko'." Kaulâ mator, "Ghustè, rèng-orèng è ka'dhissa' padâ onèng jhâ' abdidalem maso' ka ngan-kennengnganna kabhâktèyan kaangghuy nangkep sareng mokol rèng-orèng sè parcajâ ka Junandalem. Sapanèka jhughân è bâkto saksèèpon Junandalem Stefanus èokom matè, abdidalem bâdâ è ka'dhissa' sareng mopakat kaangghuy matè'è orèng ghâpanèka. La'-mala' abdidalem sè noghuwi kalambhina rèng-orèng sè matè'è Stefanus ghâpanèka." Namong Ghustè Isa adhâbu polè ka kaulâ, "Kassa' la kat-mangkat, sabâb Sèngko' nyorowa bâ'na entar ka kennengngan sè jhâu ka rèng-orèng sè bânnè Yahudi." Rèng-orèng ghi' padâ terros ngèdhingngaghi Paulus sè abu-dhâbu. Tapè è bâkto Paulus adhâbuwâghi okara sè dhi-budhi, rèng-orèng jârèya aèra' sajâ-kajâna, "Patè'è orèng jârèya! Patè'è orèng jârèya! Orèng jârèya ta' pantes odi'!" Sambi ra'-era'an rèng-orèng jârèya aghâbbessaghi jubana sampè' abuna bul-ngebbul ka bâng-abâng. Dhâddhi komandhânna pasukan Roma jârèya nyoro sopajâ Paulus èghibâ ka markas kaangghuy èparèksa kalabân kakerasan, mè' ollè ètemmo apa sabâbbhâ rèng-orèng Yahudi rat-taradhân kantha jârèya ka abâ'na. Tapè bâkto Paulus ètalè'è polana èpeccodhâ, Paulus adhâbu ka parwira sè manjheng è jâdiyâ, "Ponapa kèngèng meccodhi warga naghârâ Roma sabellunna orèng ghânèka èadili?" Ngèdhing oca' jârèya, parwira buru pas entar ka komandhânna pasukanna, laju ngoca', "Pa', ponapa orèng ka'dhissa' èpeccodhâ? Orèng ka'dhissa' warga naghârâ Roma." Dhâddhi komandhân jârèya entar ka Paulus pas atanya, "Bhendher, yâ, bâ'na rèya warga naghârâ Roma?" "Èngghi," ca'na Paulus. "Kaulâ warga naghârâ Roma," ca'na komandhân jârèya. "Sèngko' sè dhâddhi warga naghârâ Roma majâr cè' bânnya'na," saoddhâ Paulus. "Tapè kaulâ bâkto lahir ampon warga naghârâ Roma." È bâkto jârèya kèya, dhu-sardhâdhu sè marèksa'a Paulus nyorot. Dhinèng komandhân ghellâ' arassa tako' polana ngalenthong Paulus, mangkana Paulus warga naghârâ Roma. Komandhânna pasukan Roma jârèya cè' terrona sè taowa apa saongghuna sè dhâddhi sabâbbhâ rèng-orèng Yahudi nyala'aghi Paulus. Dhâddhi kalagghuwanna laju makompol mam-imam kapala bân Mahkamah Aghâma. Saellana jârèya, Paulus laju èbukka' kalenthongnga, bân èpangadhep ka rèng-orèng jârèya kabbhi. Carètana Para Rasul bab 23. Paulus mandeng ka rèng-orèng anggotana mahkamah jârèya, laju adhâbu, "Tan-tarètan bhângsa Isra'il, sampè' arè mangkèn panèka kaulâ è dhâlem atè ta' apangrasa sala ka Allah è dhâlem carana odi' kaulâ." È bâkto Paulus adhâbu kantha jârèya, Imam Agung Ananiyas makon orèng sè manjheng è seddi'na Paulus namper lèsanna Paulus. Paulus laju adhâbu ka Imam Agung jârèya, "Sampèyan masthè ètamper sareng Allah, he orèng monafèk sè cè'-moseccè! Sampèyan alèngghi è ka'iyâ ngadilana kaulâ mènorot hokomma Mosa. Mangkana sampèyan dhibi' ta' atoro' ka hokom ghânèka kalabân nyoro orèng namper colo' kaulâ." Rèng-orèng sè bâdâ è seddi'na Paulus jârèya ngoca' ka Paulus, "Bâ'na rèya ya-nyeya Imam Agungnga Allah?" Saoddhâ Paulus, "O, tan-tarètan, kaulâ ta' onèng jâ' ka'dhissa' imam agung. Pajhât è dhâlem Alkètab èsebbhuttaghi jâ' sampè' bâ'na ya-nyeya pamimpinna bhângsana bâ'na." Paulus ngoladhi jâ' rèng-orèng anggotana mahkamah jârèya sabâgiyân bâdâ sè kaètong rèng-orèng Saduki bân laènna rèng-orèng Farisi. Dhâddhi Paulus laju adhâbu ka mahkamah jârèya, "Tan-tarètan bhângsa Isra'il, kaulâ orèng Farisi, toronanna orèng Farisi. Kaulâ èadili è ka'iyâ polana kaulâ parcajâ jâ' orèng sè matè bhâkal odi'â polè." È bâkto Paulus adhâbu kantha jârèya, rèng-orèng Farisi bân rèng-orèng Saduki sè bâdâ è jâdiyâ molaè atokar, sampè' sidang jârèya pecca dhâddhi du golongan. Sabâb rèng-orèng Saduki parcajâ jâ' orèng matè ta' bhâkal odi'â polè, jâ' malaèkat rèya tadâ', bân roh-erroh tadâ' kèya, dhinèng orèng Farisi parcajâ jâ' jârèya kabbhi bâdâ. Dhâddhi è jâdiyâ laju cè' bâridhuna. Bâdâ rèng-orèng Farisi sè dhâddhi ghuru aghâma manjheng sarta nangtang theng-pathentheng, oca'na, "Mon ca'na kaulâ sadhâjâ, orèng panèka tadâ' salana sakalè. Kadhiyâ pajhât bâdâ erroh otabâ malaèkat sè abu-dhâbu ka orèng panèka." Sè atokar laju cè' dhâddhina sampè' komandhân ghellâ' tako' Paulus mè' ghâruyu' bi' rèng-orèng jârèya. Dhâddhi komandhân jârèya nyoro pasukanna ngala' Paulus dhâri nga'-tengnga'anna orèng sè bânnya' jârèya, sarta pas èsoro ghibâ ka markas. Kalagguwanna malem, Isa ngadek è seddi'na Paulus, laju adhâbu, "Pakowat atena bâ'na. Bâ'na la nyaksè'è Sèngko' è Yerusalim rèya. Bâ'na kodhu nyaksè'è Sèngko' è Roma kèya." Kalagguwanna ghu-lagghu bâdâ rèng-orèng Yahudi molaè asakongkel. Rèng-orèng jârèya asompa ta' ngakana bân ta' ngènoma mon ghi' ta' bisa matè'è Paulus. Sè asakongkel kantha jârèya lebbi dhâri 40 orèng. Rèng-orèng jârèya laju entar ka mam-imam kapala bân pin-pamimpin Yahudi, laju ngoca', "Kaulâ ampon padâ asompa ta' neddhâ'â sareng ta' ngènoma pa-ponapa manabi ghi' ta' matè'è Paulus. Samangkèn tan-tarètan sareng para anggotaèpon Mahkamah Agama ka'dinto kasokana ngèrèm serrat ka komandhânèpon pasukan Roma ka'dhissa', nyo'on sopajâ Paulus èpangadhep ka sampèyan polè, ta-kantha parkarana èparèksa'a polè, èpatètèya sareng sampèyan. Kaulâ sadhâjâ padâ asadhiyâ matèyana Paulus ghânèka sabellunna napa' ka ka'dinto." Tapè ana' lakè'na tarètan binè'na Paulus ngèdhing sajjhâna rèng-orèng sè asakongkel jârèya. Dhâddhi laju entar ka markas, notorraghi parkara jârèya ka Paulus. Paulus pas adhikanè sèttong parwira, laju adhâbu kantha rèya, "Bâkta'aghi kana' panèka ka komandhan, amarghâ bâdâ sè èreppottaghiyâ." Parwira jârèya ngèbâ kana' ngodâ buru ka komandhanna, laju mator, "Paulus orèng tahanan ka'dhissa' ngolok abdhina, nyo'on tolong sopajâ kana' ngodâ panèka èbâkta ka panjhennengngan. Bâdâ sè èreppottaghiyâ." Kana' ngodâ ghellâ' bi' komandhan jârèya ètonton, èghibâ ka pèngghir èpajhâu dhâri rèng-orèng laènna. Parwira jârèya atanya, "Apa sè èkabâlâ'â bâ'na ka sèngko'?" Saoddhâ kana' ngodâ jârèya, "Rèng-orèng Yahudi ampon amopakat nyo'ona ka panjhennengngan sopajâ Paulus èpangadhebbhâ ka Mahkamah Agama lagghu'èpon, ta-kantha parkarana èparèksa'a polè èpatètèya. Namong ampon, jhâ' torodhi, sabâb bâdâ orèng bânnya'èpon langkong dhâri 40 sè padâ ngètek ngaddhângnga Paulus è lorong. Sadhâjâna padâ asompa ta' neddhâ'â sareng ta' ngènoma manabi ghi' ta' ollè matè'è Paulus. Samangkèn saos rèng-orèng ghâpanèka ampon padâ asadhiyâ, karè anantè' dhâbuèpon panjhennengngan." Ca'na komandhan jârèya, "Bâ'na jhâ' abâlâ ka pa-sapa, jhâ' la notorraghi parkara rèya ka sèngko'." Kana' ngodâ jârèya pas èsoro molè. Komandhan jârèya pas ngolok parwira kadhuwâ, laju ngoca', "Sadhiyâ'aghi sardhâdhu 200 orèng, bân sardhâdhu jhârân 70 orèng, sarta sardhâdhu sè asanjhâta tombhâk 200 orèng. Dhâggi' pokol 9 malem èpamangghâdhâ ka Kaisareya. Sadhiyâ'aghi kèya jhârân èpatompa'a ka Paulus. Ghibâ Paulus jârèya sampè' salamet napa' ka Gubennor Feliks." Komandhan jârèya pas nolès sorat sè monyèna kantha rèya, "Sè molja Gubennor Feliks, salam dhâri Klaudius Lisias. Orèng ka'dinto èpègghâ' sareng rèng-orèng Yahudi sareng para' èpatèyana, jhâ' sakènga ta' ètolong abdhina sareng pasukan abdhina, sabâb abdhina mèreng jhâ' orèng panèka warghâ naghârâ Roma. Abdhina terro onènga ponapa salerressa kasala'annèpon sè èarannaghi ka orèng panèka. Dhâddhi sareng abdhina orèng panèka èbâkta ka Mahkamah Agamana orèng Yahudi. Nyataèpon orèng panèka ta' ghâdhuwân sala sè patot èokom matè otabâ èpenjara. Sabâb sè èarannaghi rèng-orèng Yahudi ghâpanèka namong bhârâng sè bâdâ hubunganna sareng agamana rèng-orèng ghâpanèka dhibi'. Saamponna ghâpanèka, abdhina bâdâ sè ngatorè onèng jhâ' bâdâ rèng-orèng Yahudi sè andi' maksod jahat ka orèng panèka. Dhâddhi abdhina langsung ngèrèm orèng ghâpanèka ka Towan Gubennor. Bân sareng abdhina rèng-orèng sè ngaranè orèng panèka èpakon areppot ka panjhennengngan." Dhu-sardhâdhu jârèya laju ajhâlannaghi parènta jârèya. Paulus èghibâ malem jârèya kèya sampè' ka Antipatris. Kalagguwanna, dhu-sardhâdhu sè ajhâlân soko abâli ka markas, dhinèng pasukan jhârânna nerrossaghi parjhâlânanna ngaterraghi Paulus. Sanapa'na pasukan jhârân jârèya ka Kaisareya, soraddhâ komandhanna laju èatorraghi ka gubennor, dhinèng Paulus pas èpassra'aghi kèya. Saellana maos sorat jârèya, gubennor buru laju marèksanè dhâri dimma asalla Paulus jârèya. È bâkto mèyarsa jhâ' Paulus asalla dhâri Kilikiya, gubennor jârèya laju adhâbu, "Iyâ, mara, sèngko' marèksa'a parkarana bâ'na mon rèng-orèng sè areppottaghi bâ'na la napa' dâ' enna'." Saellana jârèya, gubennor buru laju makon sopajâ Paulus ètahan è dhâlem karatonna Herodes. Carètana Para Rasul, bab 24. Lèma' arè saellana jârèya, Imam Agung Ananiyas bân pin-pamimpin Yahudi mèyos ka Kaisareya abhâreng bân pangacara sè anyama Tertulus. Sanapa'na ka jâdiyâ, pas ngadhep ka Gubennor Feliks sarta areppottaghi Paulus. È bâkto èsoro maju, Tertulus laju areppottaghi Paulus kantha rèya, "Towan Gubennor sè molja, È dhâlem pamarènta'anèpon panjhennengngan naghârâ abdhina tarèntem. Jhughân dhâri kabicaksana'anèpon panjhennengngan ampon bânnya' sè èpalerres sareng panjhennengngan kaangghuy kaparlowannèpon bhângsa abdhina. Sadhâjâèpon ghâpanèka ètarèma kalabân pangarghâ'ân sè talèbât tèngghina. È man-ka'dimman bân abdhina sadhâjâ cè' sakalangkongnga ka panjhennengngan. Namong, sopajâ ta' bânnya' bâktoèpon panjhennengngan sè tabuwâng, abdhina sadhâjâ nyo'ona kasokanna panjhennengngan mèyarsa'aghiyâ reppodhân abdhina sè rèngkes ka'dinto. Abdhina sadhâjâ padâ mangghi'in jhâ' orèng ka'dinto tokang madhâteng rarusu sè bâbâjâ. È man-ka'dimman orèng ka'dinto madhâteng rarusu è antaraèpon rèng-orèng Yahudi. Sarengngan orèng ka'dinto dhâddhi kapalana gherrakannèpon rèng-orèng Nazaret. Orèng ka'dinto la'-mala' ampon ngoddhi manajjisa Padâlemman Soccè, tapè sareng rèng-orèng Yahudi laju ètangkep. Abdhina sadhâjâ amaksod ngadilana orèng ka'dinto mènorot hokomma aghâmana bhângsa abdhina dhibi'. Namong Komandan Lisiyas arebbhu' orèng ka'dinto dhâri abdhina sadhâjâ, sareng makon sopajâ rèng-orèng sè èreppottaghi orèng panèka padâ ngadhep ka panjhennengngan. Manabi panjhennengngan ampon marèksa orèng ka'dinto, panjhennengngan dhibi' tanto mèyarsa dhâri orèng panèka jhâ' sadhâjâ sè èreppottaghi abdhina parkara orèng ka'dinto pajhât lerres. Rèng-orèng Yahudi sè bâdâ è jâdiyâ noro' aghugât Paulus kèya sarta abhendherraghi pa-apa sè èkoca'aghi Tertulus. Gubennor jârèya laju aparèng tandhâ ka Paulus jhâ' salèrana èèdinè abu-dhâbu. Dhâddhi Paulus adhâbu, "Abdhina onèng jhâ' panjhennengngan dhâddhi hakim è naghârâ ka'dinto ampon ataonan abiddhâ. Dhâddhi abdhina arassa senneng ngajhâuwaghi pambilla'an abdhina è ajunannèpon panjhennengngan. Panjhennengngan kèngèng nalèktegghi dhibi' jhâ' ta' lebbi dhâri 12 arè sè kapongkor abdhina entar ka Yerusalim asambhâjânga. Rèng-orèng Yahudi ta' onèng mangghi'i abdhina atokar sareng pasèra'a saos, otabâna makompol orèng kaangghuy mabâdâ rarusu è Padâlemman Soccè, otabâna è kennengnganna kabhâktèyan, otabâna è ka'dimma'a saos è dhâlem kottha. Rèng-orèng ka'dinto jhughân ta' kèra bisa abuktèyaghi sadhâjâna sè èarannaghi ka abdhina è ajunannèpon panjhennengngan. Pajhât abdhina kodhu ngakonè è ajunanna panjhennengngan jhâ' abdhina nyembhâ Allahèpon bângatowa abdhina sadhâjâ mènorot pangajhârannèpon Isa sè sareng rèng-orèng Yahudi èangghep sala. Namong abdhina ghi' parcajâ ka sadhâjâèpon sè ètolès è dhâlem Kètab Mosa sareng kètabbhâ bi-nabbhi. Akadhi rèng-orèng Yahudi ghâpanèka, abdhina jhughân ghâdhuwân pangarebbhân ka Allah jhâ' sadhâjâna orèng bhâkal odhi'â polè saamponna matè, sadhâjâna orèng sè saè, jhughân sè jhubâ'. Lantaran ghâpanèka, abdhina terros aèhtèyar è pagu-onggu, sopajâ èssèna atè abdhina teptep bersè è dhâlem pangghâliyânna Allah sareng è adâ'èpon manossa. Saamponna pan-saponapan taon tadâ' è Yerusalim, abdhina abâli ka kottha ghâpanèka, marèngngaghiyâ bhântowan pèssè ka bhângsa abdhina, sarengngan jhughân parlo ngatorraghiyâ kurban ka Allah. È bâkto abdhina ajhâlannaghi maksod ghâpanèka, rèng-orèng ka'dinto mangghi'i abdhina è Padalemman Soccè, saamponna abdhina lastarè ajhâlannaghi opacara nyocè'è abâ'. È bâkto ghâpanèka è ka'dhissa' ta' bânnya' orèng, sarengngan jhughân tadâ' rarusu. Namong bâdâ rèng-orèng Yahudi dhâri propinsi Asia. Rèng-orèng ghâpanèka sè samastèna bâdâ è ka'dinto sè areppot ka panjhennengngan, manabi bâdâ sè èarannaghiyâ ka abdhina. Otabâna dhigghâl mè' ollè rèng-orèng ka'dinto notorraghi dhibi' kajhâhadhân ponapa sè èpangghi èlakonè abdhina è bâkto abdhina èadhebbhâghi ka Mahkamah Aghâma. Rèng-orèng ka'dinto nampong pangghi sèttong okara ka'dinto saos sè èkoca'aghi abdhina è adâ'èpon, èngghi ka'dinto: Kaulâ èadili è arè mangkèn polana kaulâ parcajâ jhâ' orèng sè matè bhâkal èpaodhi'i polè. Feliks sè la bânnya' ngaghâli parkara pangajhârânna Isa, pas notop sidhângnga parkara jârèya. "Sèngko' motosanna parkara rèya," dhâbuna, "mon Komandan Lisiyas la dâteng dâ' enna'." Saellana jârèya, Feliks pas aparèng parènta ka parwira sè èpasraè ajâgâ Paulus, sopajâ Paulus teptep ètahan, tapè sopajâ èberri' kabhibhâsan sakonè' bân ngèdinè ca-kancana ngatorè pa-apa kaparlowanna. Saellana ollè pan-bârâmpan arè dhâri jârèya, Feliks rabu bi' rajina sè anyama Drusila. Drusila jârèya orèng Yahudi. Feliks pas makon orèng ngonè'è Paulus, bân saellana jârèya laju mèyarsa'aghi Paulus nerrangngaghi parkara parcajâ ka Isa Almasih. Tapè bâkto Paulus nerrossaghi abu-dhâbu parkara kajujuran, bân tahan napso, bân okoman è Arè Kèyamat, Feliks laju tako', pas adhâbu, "Kassa' bâ'na abâli ka kennengnganna satèya. Bi' sèngko' bâ'na èologâ polè mon bâdâ kasempadhân." Sabâtara jârèya, Feliks ngarep ollèya pèssè dhâri Paulus. Jârèya sabâbbhâ Feliks li-bâliyânna makon orèng ngonè'è Paulus, èajhâgâ abu-dhâbu. Saellana ollè 2 taon, Gubennor Feliks èghântè Perkius Festus. Sarrèna Feliks terro ngala'a atèna rèng-orèng Yahudi, dhâddhi Paulus pagghun èpenjara. Carètana Para Rasul bab 25. Saellana ollè 3 arè sè napa' ka dhaèra jârèya, Festus laju mèyos dhâri Kaisareya ka Yerusalim. È jâdiyâ mam-imam kapala bân pin-pamimpin Yahudi areppottaghi Paulus. Rèng-orèng jârèya terros nyacaè sopajâ dhâri kabhecce'anna Festus ka rèng-orèng jârèya, Festus kasokana makon orèng ngèbâ Paulus ka Yerusalim, sabâb rèng-orèng jârèya la mopakat matèyana Paulus è tengnga jhâlân. Tapè Festus adhâbu, "Paulus satèya ètahan è Kaisareya, bân sèngko' ta' abit polè bhâkal abâliyâ dâ'essa'. Dhâddhi dina, mè' ollè rèng-orèng sè dhâddhi pamimpin è antarana bâ'na abhâreng bân sèngko' ka Kaisareya, bân agugat Paulus è dissa', mon pajhât Paulus jârèya bâdâ kasala'anna." Saellana alèngghi è Yerusalim ra-kèra 8 arè otabâ 10 arè aghi', Festus ghubâr ka Kaisareya. Kalagguwanna Festus jârèya mabâdâ sidang pangadilan, sarta makon orèng sopajâ Paulus èpangadhep. Sanapa'na Paulus ka jâdiyâ, rèng-orèng Yahudi sè dâteng dhâri Yerusalim manjheng è sakalènglengnga, sarta molaè nyebbhuttaghi sabhârâng sè bârâ' sè èarannaghi ka Paulus. Tapè rèng-orèng jârèya ta' bisa abuktèyaghi bhendherra sabhârâng sè èarannaghi jârèya. È dhâlem pambilla'anna, Paulus adhâbu kantha rèya, "Kaulâ ta' ngalakonè pa-ponapa sè sala ka hokomma Mosa, otabâ ka Padalemman Soccè otabâna ka Kaisar Roma." Tapè sarrèna Festus terro ngala'a atèna rèng-orèng Yahudi, dhâddhi laju adhâbu, "Apa bâ'na endâ' èghibâ ka Yerusalim, èadilana è dissa' è adâ'na sèngko' parkara sè èarannaghi ka bâ'na kabbhi rèya?" Saodda Paulus, "Abdhina samangkèn manjheng è ajunanna mahkamah Kaisar Roma. È ka'dinto abdhina kodhu èadili. Panjhennengngan ngaghâli jhâ' abdhina ta' ghâdhuwân sala ka orèng Yahudi, jhâ' sakènga abdhina ta' atoro' ka hokom sareng ngalakonè kasala'an sè patot èokom sareng okoman matè, abdhina halal. Namong manabi sabhârâng sè èarannaghi ka'dinto sadhâjâna sala, pasèra'a saos ta' ghâdhuwân ha' massra'aghi abdhina ka rèng-orèng ka'dinto. Abdhina nyo'ona sopajâ èadili è pangadhilanna Kaisar." Saellana aparembhâghân bân hat-panasèhadda, Festus adhâbu, "Bâ'na mènta èadili è pangadhilanna Kaisar, dhâddhi bâ'na kodhu ngadhep Kaisar." Ta' saapa abiddhâ dhâri jârèya, Rato Agripa bân Bernike mèyos ka Kaisareya aparènga salamet ka Festus. Saellana ollè pan-bârâmpan arè sè bâdâ è jâdiyâ, Festus notorraghi parkara Paulus ka Rato Agripa. Dhâbuna Festus, "È ka'dinto bâdâ orèng tahanan sè ampon ètahan è jhâmanna Feliks. È bâkto abdhina bâdâ è Yerusalim, mam-imam kapala sareng pin-pamimpin Yahudi agugat orèng ghâpanèka ka abdhidhâlem, sarta nyo'on sopajâ abdhidhâlem ngokom orèng ghâpanèka. Namong abdhidhâlem ngoca' jhâ' orèng Roma ta' bisa motos ngokom orèng, manabi orèng sè èparkara'aghi ghâpanèka ghi' ta' èpadhep-adhebbhân sareng rèng-orèng sè agugat, sareng ghi' ta' èparèngè kasempadhân abhilai abâ'na. Dhâddhi, è bâkto rèng-orèng ghâpanèka dhâteng ka ka'dinto, abdhidhâlem ta' anantè' bit-abit. Kalagguwanna, abdidalem terros mabâdâ sidang pangadilan sareng marènta'aghi sopajâ orèng ka'dhissa' èpangadhep ka abdidalem. È bâkto rèng-orèng sè agugat ghâpanèka manjeng ngajuwâghi ghugâdhân, sè èsebbhuttaghi rèng-orèng ghâpanèka tadâ' sèttongnga kasala'an. Sè sareng abdidalem èsangghuy arannaghiyâ sareng rèng-orèng ghâpanèka. Rèng-orèng sè agugat ghâpanèka namong ghâdhuwân pamangghi sè bhidhâ sareng orèng sè èparkara'aghi ghellâ' è dhâlem parkara aghâmana rèng-orèng ghâpanèka dhibi' sarta parkara orèng sè anyama Isa. Sè anyama Isa ka'dinto ampon matè. Namong Paulus maksa ngoca' jâ' Isa ghâpanèka odi'. Abdidalem bingong kadhi ponapa sè kèngèngnga katerrangan è dhâlem parkara ka'dinto. Dhâddhi abdidalem atanya ka Paulus, ponapa Paulus poron èkèrèma ka Yerusalim sopajâ parkarana èadili è ka'dhissa'. Namong Paulus nyo'on naè' bhândhing, nyo'on sopajâ teptebbhâ enneng è tahanan kantos parkarana èpotos sareng Kaisar. Dhâddhi abdidalem marènta'aghi sopajâ Paulus ghâpanèka ètahan terros, kantos abdidalem ghâdhuwân kasempadhân ngèrèma Paulus ghâpanèka ka Kaisar. Dhâbuna Rato Agripa ka Festus, "Sèngko' dhibi' terro ngèdhinga cacana orèng jârèya." Lagghuèpon junandalem bhâdhi mèyarsa'a dhibi'. Saodda Festus. Kalagguwanna Agripa bân Bernike rabu kalabân opacara kabessaran. Rato sè kaduwâ maso' ka kennengnganna sidang, èèrèngngaghi jhâ-pangrajâna angkatan perrang bân rèng-orèng sè apangkat tèngghi è kottha jârèya. Kalabân dhâbuna Festus, Paulus èghibâ maso'. Ca'na dhâbuna Festus, "Rato Agripa sareng para hadirin sadhâjâna, orèng ka'dinto ampon èreppottaghi ka abdidalem sareng sadhâjâna bhângsa Yahudi sè bâdâ è Yerusalim sareng sè bâdâ è ka'dinto. Rèng-orèng Yahudi panèka rèng-cerrèngan ngoca' jâ' orèng panèka ta' patot èpaodi'. Namong abdidalem ta' mangghi kasala'an pa-ponapa sè èlakonè orèng ka'dinto sè èkennèng okom sareng okoman matè. Bân sarrèna orèng ka'dinto dhibi' nyo'on sopajâ parkarana èadili è pangadilanna Kaisar. Dhâddhi abdidalem motossaghi orèng ka'dinto èkèrèma ka Kaisar. Namong abdhina ghi' ta' ghâdhuwân katerrangan sè mastè parkara orèng ghâpanèka, sè ètolèsa è dhâlem sorat abdidalem ka Kaisar. Ka'dinto sabâbbhâ aponapa orèng ghâpanèka sareng abdidalem mè' èpangadhep ka junandalem, kong-langkong ka sè molja Rato Agripa. Maksod abdidalem sopajâ saamponna pamarèksa'an ka'dinto bâdâ sè bisa ètolès sareng abdidalem. Sabâb mènorot pamangghi abdidalem, ta' lerres ngèrèm tahanan ta' kalabân nyebbhuttaghi kasala'an sè èarannaghi ka abâ'èpon." Carètana Para Rasul, bab 26. Dhâbuna Agripa ka Paulus, "Mara bâ'na ollè acaca kaangghuy abillai abâ'na." Dhâddhi Paulus laju nyongjhung pas ngajuwâghi pambilla'anna kantha rèya, "Sè molja Rato Agripa, abdidalem arassa cè' pojhurâ kèngèng ngajuwâghi pambilla'an è ajunanèpon junandalem parkara sadhâjâ sè èarannaghi rèng-orèng Yahudi ka abdidalem. Kong-langkong amarghâ junandalem cè' ngaghâlina ka adât sareng masalah-masalaèpon orèng Yahudi. Dhâddhi abdidalem nyo'on ka junandalem ngèrèng kasokana pasabbhâr mèyarsa'aghi katerrangan abdidalem ka'dinto. Sadhâjâna orèng Yahudi onèng kadhi ponapa odi' abdidalem ngabidhi abdidalem ghi' ngodâna. Sadhâjâna padâ onèng jâ' ngabidhi ghi' ngodâ abdidalem ampon odi' è antarana bhângsa abdidalem dhibi' è Yerusalim. Rèng-orèng Yahudi ampon abit sè onèng parkara abdidalem. Bân manabi poron, rèng-orèng Yahudi ghâpanèka kèngèng nyaksè'è jâ' ngabidhi ghi' dhimèn abdidalem odi' mènangka orèng Farisi kalabân atoro' ka sadhâjâna atorannèpon sè palèng kerras è dhâlem aghâma abdidalem. Bân samangkèn, abdidalem bâdâ è ka'dinto èadilana polana abdidalem parcajâ ka parjhânjhiyân sè èbâdhi Ghustè Allah ka bângatowa abdidalem sadhâjâ. Parjhânjhiyân ghâpanèka jhughân sè èarep-arep sareng 12 sokona bhângsa Isra'il, kantos padâ abhâktè ka Allah sèyang malem. Dhâddhi, polana abdidalem parcajâ ka parjhânjhiyân ghâpanèka, Rato sè molja, abdidalem èsala'aghi sareng rèng-orèng Yahudi. Aponapa tan-tarètan rèng-orèng Yahudi sè bâdâ è ka'dinto mè' ta' parcajâ jhâ' Allah maodi' polè orèng sè sèdhâ. Ghi' dhimèn abdidhâlem dhibi' ghâdhuwân pamangghi jhâ' ponapa'a saos kodhu èlakonè sareng abdidhâlem kaangghuy ngamoso Isa dhâri Nazaret. Bân pajhât ghâpanèka sè èlakonè abdidhâlem è Yerusalim. Kalabân sorat kobâsa dhâri mam-imam kapala, abdidhâlem mamaso' ka penjara rèng-orèng sè èsto ka Allah sabânnya'na. Abdidhâlem la'-mala' noro' mopakat sopajâ rèng-orèng ghâpanèka èokom matè. Serrèng abdidhâlem nyèksa rèng-orèng ghâpanèka è ngan-kennengnganna kabhâktèyan, sopajâ maksa rèng-orèng ghâpanèka ta' ngakonè sè dhâddhi kaparcajâ'annèpon dhibi'. Atè abdidhâlem arassa cè' panassa, kantos abdidhâlem jhughân entar ka tha-kottha laènna nyerser rèng-orèng sè parcajâ ka Isa ghâpanèka. Kalabân maksod ghâpanèka jhughân abdidhâlem entar ka Damsyik, abhâkta sorat kobâsa dhâri mam-imam kapala. È bâkto abdidhâlem ghi' bâdâ è tengnga jhâlân, Rato sè molja, è bâjâ beddhuk abdidhâlem nèngalè bâdâ sonar dhâri langngè' sè atèra'an dhâri arè. Sonar ghâpanèka nèra'è sakalèlèng abdidhâlem sareng sakalèlèngnga rèng-orèng sè ajhâlân asareng abdidhâlem. Abdidhâlem sareng sè laèn padâ labu ka tana. Saamponnèpon ka'dinto, abdidhâlem laju mèreng sowara sè adhâbu ka abdidhâlem ngangghuy oca' Ibrani, 'Saulus, Saulus, arapa bâ'na mè' terros nganèyajâ Sèngko'? Bâ'na bhâkal sakè'a dhibi' mon bâ'na ros-terrosan alabân pimpinanna salèrana sè dhâddhi towanna bâ'na.' Dhâddhi abdidhâlem atanya, 'Pasèra Junandhâlem, Ghustè?' Ghustè Isa adhâbu, 'Sèngko' rèya Isa sè èkanèyajâ bâ'na. Mara jâgâ, pas manjeng. Sèngko' ngaton ka bâ'na, polana bâ'na bi' Sèngko' èpadhâddhiyâ Tang abdhi. Bâ'na kodhu notorraghi ka orèng laèn apa sè ètangalè'è bâ'na è arè teya, parkara Sèngko' bân parkara apa sè bi' Sèngko' ghi' èdudhuwâghiyâ ka bâ'na è bâkto sè bhâkal dhâteng. Sèngko' mabebasa bâ'na dhâri bhângsa Isra'il bân dhâri sa-bhângsa laènna sè bânnè Yahudi. Bi' Sèngko' bâ'na èsorowa entar ka sa-bhângsa jârèya. Bâ'na kodhu mokka' matana rèng-orèng jârèya sopajâ kalowar dhâri pettengnga sarta maso' ka terrangnga, sopajâ sa-bhângsa jârèya lopodhâ dhâri kakobâsa'anna Iblis bân èkobâsaè Allah, sopajâ kalabân parcajâ ka Sèngko', rèng-orèng jârèya bhâkal èsapora'a sarta bhâkal dhâddhiyâ anggotana ommat pèlèyanna Allah.' Dhâddhi, Rato Agripa, abdidhâlem terros aèhtèyar sopajâ abdidhâlem ta'at ka pangatonan sè ètarèma abdidhâlem dhâri Allah ghâpanèka. Abdidhâlem rang-terrangan malaè rèng-orèng sopajâ padhâ'â atobhât dhâri sa-dusana sarta massra'aghi abâ'èpon ka Allah, sareng noduwâghi è dhâlem tèngka ghulina jhâ' abâ'èpon pajhât ampon atobhât ongghuwân. Abdidhâlem notorraghi parkara ghâpanèka dhâ'-adhâ'èpon è Damsyik, saamponnèpon ghâpanèka è Yerusalim sareng è saantero Yudea, jhughân è antarana rèng-orèng sè bânnè Yahudi. Ka'dinto sè dhâddhi lantarannèpon rèng-orèng Yahudi nangkep abdidhâlem è Padâlemman Soccè sarta aèhtèyar matèyana abdidhâlem. Namong kantos samangkèn abdidhâlem ghi' ètolong sareng Allah, kantos abdidhâlem kèngèng manjeng è ka'dinto, notorraghiyâ kasaksèyan abdidhâlem ka sadhâjâna orèng sè rajâ sareng sè kènè'. Sadhâjâ sè èatorraghi abdidhâlem ka'dinto ta' laèn dhâri sè ampon ènobuwâttaghi sareng bi-nabbhi kadhi ka'dinto jhughân sareng Mosa, èngghi ka'dinto jhâ' Rato Panyalamet sè èjhânjhiyaghi Allah ka'dhissa' kodhu nangghung sangsara, sareng kodhu dhâddhi orèng sè dhâ'-adhâ' kadhibi' odi' polè saamponna sèdhâ, sopajâ kalabân jhâlân ghâpanèka Salèrana kèngèng abhârta'aghi parkara terrang, èngghi panèka kasalameddhân ka rèng-orèng Yahudi sareng sè bânnè Yahudi." Parappa'na Paulus ngotara'aghi pambilla'anna jârèya, Festus aèra', "Bâ'na la ghilâ, Paulus! Èlmona bâ'na sè bânnya' jârèya andhâddhiyâghi bâ'na ghilâ!" Tapè Paulus nyaot, "Abdhina ta' ghilâ, Ghustè sè molja. Sadhâjâna sè èatorraghi abdidhâlem ka'dinto lerres, sareng kalowar dhâri pèkkèran sè bârâs. Rato Agripa ngaghâli ongghu ka sadhâjâna parkara ka'dinto. Dhâddhi abdhina bângal mator rang-terrangan è ajunanna Rato. Abdhina yakin tadhâ' sèttonga dhâri sadhâjâna parkara ghellâ' sè ta' èkaonèngè sareng Rato. Sabâb sadhâjâna ghâpanèka ta' kadhâddhiyân è kennengngan sè ta' tek-ngètek. Ghustè Rato Agripa, ponapa Junandalem parcajâ ka sadhâjâna sè èdhâbuwâghi bi-nabbhi? Manabi ca'èpon bhâbhudhun abdhidhâlem, Junandalem tanto parcajâ." Rato Agripa laju adhâbu ka Paulus, "Apa bi' bâ'na èsonggu ghâmpang madhâddhiyâ sèngko' orèng Kristen è dhâlem bâkto sè sakejjhâ' rèya?" "È dhâlem bâkto sè sakejjhâ' otabâ sè abit," dhâbuna Paulus, "abdhidhâlem nyo'on ka Allah sopajâ Junandalem sareng sadhâjâna sè mèyarsa'aghi abdhidhâlem è arè mangkèn kèngènga dhâddhi padhâ sareng abdhidhâlem kajhâbhâna kalènthong ka'dinto." Dhi-budhina rato, gubernur bân Bernike sarta sakabbhiyânna orèng sè bâdâ è jâdiyâ laju padâ jâgâ. Sanapa'na kalowar, kabbhi padâ salèng ngoca', "Orèng rowa ta' andi' kasala'an sèttonga sè pantes èokom bi' okoman matè otabâna èpenjara." Agripa laju adhâbu ka Festus, "Orèng rèya la èkennèng ocol jhâ' sakènga ta' aghugât sopajâ parkarana èadili Kaisar." Carètana Para Rasul bab 27. Saellana èpotossaghi jhâ' sèngko' bân èn-laènna kodhu alajâr ka Italia, Paulus bân rèng-orèng tahanan sè laèn èpassra'aghi ka Yulius, parwirana pasukanna tantara Roma sè ènyamaè Resimen Kaisar. Sèngko' kabbhi ongghâ ka kapal sè dâteng dhâri Adramitiyum, saellana jârèya laju mangkat nompa' kapal jârèya sè la alajârâ ka palabuwân-palabuwân è propinsi Asia. Bâdâ orèng Makedoniya sè dâteng dhâri Tesalonika, nyamana Aristarkhus, noro' alajâr abhâreng sèngko' bân èn-laènna. Kalagguwanna la napa' ka Sidon, Yulius cè' beccè'na ka Paulus. Paulus èèdinè mangghi'i ca-kancana, sopajâ ca-kancana jârèya bisa aberri' ka Paulus pa-apa sè èkabhuto salèrana. Dhâri jâdiyâ sèngko' kabbhi nerrossaghi sè alajâr. Angèn dâteng dhâri adâ', dhâddhi kapal jârèya alajâr terros noro' pèngghirra tasè' Polo Siprus sè abâ' kaadhângngan dhâri angèn. Saellana jârèya pas alajâr ngalèbâdhi tasè' sè dhâp-adhâbân bân Kilikiya sarta Pamfiliya, laju napa' ka Mira è naghârâ Likiya. È jâdiyâ parwira ghellâ' nemmo kapal dhâri Aleksandriya sè alajârâ ka Italia. Dhâddhi sèngko' bân èn-laènna èyallè ka kapal jârèya. Sè alajâr jârèya sampè' pan-bârâmpan arè cè' lèrèna, tapè maskè cè' malaradhâ, dhi-budhina napa' ka kottha Knidus. Saellana jârèya, sarrèna angènna ghi' ta' nyaman kèya, sèngko' kabbhi padâ ta' bisa nerrossaghi parjhâlânan ka tojjhuwân sè dâ'-adâ'na. Dhâddhi sèngko' kabbhi pas alajâr ka lao'na Polo Kareta lèbât Tanjung Salmone sopajâ ta' èkennengnga tambu' angèn. Sèngko' kabbhi terros alajâr cè' malaradhâ lèbât pèngghir sèrèngnga polo jârèya, sampè' dhi-budhina napa' ka sèttong kennengngan sè anyama Palabuwân Indah, sè ta' saapa jhâuna dhâri kottha Laseya. È bâkto jârèya, Arè Rajâ Panabbhusânna Dhusana orèng Yahudi la lèbât. La bânnya' bâkto sè tabuwâng, dhâddhi bâbâjâ mon alajâr terros. Dhâddhi Paulus aparèng pètodhu kantha rèya ka sèngko' kabbhi, "Tan-tarètan, noro' pamangghi kaulâ, bâbâjâ mon alajâr terros. Rogi sè bhâkal ètangghungnga sampèyan sareng kaulâ bânnè pèra' mowadhân sareng kapal, namong jhughân nyabâ dhâddhi tarowanna." Tapè parwira ghellâ' aparcajâ'ân ka jurmodhi ètèmbhâng bân ka Paulus. Palabuwân è jâdiyâ pajhât ta' beccè' mon èkennengngè kapal è mosèm cellep. Dhâddhi kabânnya'an bhândhighânna mopakat alajârâ polè, aèhtèyara sopajâ napa' ka Feniks bân ennengnga è jâdiyâ saabiddhâ mosèm cellep. Feniks jârèya palabuwân è Kareta sè addhep ka bârâ' dâjâ bân bârâ' lao'. È bâkto jârèya angèn lao' ser-kalaserran, dhâddhi rèng-orèng kapalan padâ nyangka la bisa nerrossaghi sè alajâr. Dhâddhi laju abhungkar jhângkar sarta pas alajâr noro' pèngghir sèrèngnga polo Kareta. Tapè ta' abit saellana jârèya, laju dâteng kalèng busbus sè ènyamaè angèn tèmor lao', cè' tandhessa dhâri tèngghângan, mokol kapal sè ètompa' sèngko' kabbhi jârèya. Sarrèna kapal jârèya ta' kèra bisa terros alajâr ngadhebbhi angèn, dhâddhi sèngko' kabbhi padâ pasra. Kapal èpanneng èlanyo' aèng èkèbâ angèn. Kapal jarèya abâk katotopan sakonè' è bâkto lèbât è lao'na polo Kauda sè kènè' jârowa. È jâdiyâ sèngko' kabbhi ahasèl ngobâsaè sakocèna kapal, maskè cè' malaradhâ. Saellana sakocè jarèya èpaongghâ ka kapal, kapal jarèya dhibi' èpakoko bi' talè sè èlèlè'aghi ka kapalla. Sarrèna tako' amè' kapal jarèya kandhâs è dhâsarra bâdhi Sirtis sè nèngkè', lajâr èpatoron bân kapal èpanneng noro'aghi angèn. Angèn terros ngamok, sampè' kalagghuwanna mowadhânna kapal jarèya molaè èbuwâng ka dhâlem tasè'. Kalagghuwanna polè, kas-pakakassa kapal jarèya èbuwâng kèya ka dhâlem tasè' bi' para bhândhighânna dhibi'. Sampè' pan-bârâmpan arè abiddhâ, sèngko' kabbhi padâ ta' nangalè'è arè bân bintang, dinèng angèn terros ngamok. Sampè' dhi-budhina, sèngko' kabbhi padâ ta' andi' pangarebbhân sè salameddhâ. Saellana abit rèng-orèng sè alajâr ta' kalabân ngakan pa-apa, Paulus ngadek è nga'-tengnga'anna orèng jarèya kabbhi, laju adhâbu, "Tan-tarètan, jhâ' sakènga sampèyan padâ atoro' ka oca' kaulâ bân ta' alajâr dhâri Kareta, tanto ta' kèra ngalamè karosaghân sareng karogiyân sè kantha panèka. Tapè samangkèn kaulâ nyo'ona ka sampèyan sadhâjâ sopajâ padâ'â rajâ atè. Sampèyan ta' kèra bâdâ sè kantos sèdhâ maskè sèttonga. Sampèyan pèra' kaèlanganna kapal panèka. Sabâb malemma malaèkaddhâ Allah sè èsembhâ kaulâ, èngghi panèka Allah sè kaagungan kaulâ panèka, rabu ka kaulâ. Malaèkat ghâpanèka adhâbu, 'Ta' osa tako', Paulus, sabâb bâ'na ngadhebbhâ ka Kaisar. Bân dhâri kabhecce'anna Allah ka bâ'na, orèng sè alajâr bân bâ'na bhâkal salameddhâ kabbhi polana bâ'na.' Dhâddhi, tan-tarètan, ngèrèng padâ parajâ atè, sabâb kaulâ parcajâ ka Allah jhâ' sadhâjâna bhâkal kadhâddhiyâna akadhi sè ampon èdhâbuwâghi ka kaulâ. Namong dhâggi' sampèyan sareng kaulâ bhâkal padâ'â kandhâs è pasèsèra sèttong polo." È malem sè kapèng 14, sèngko' bân èn-laènna padâ bheng-kambhengngan è Tasè' Adriya. Ra-kèra tengnga malem, para bhândhighâ arassa kapal teppa'na para' napa'a ka tèngghângan. Dhâddhi rèng-orèng jârèya laju ngolor talè sè èkatongè bâto, ngokora dhâlemma tasè', laju ètemmo jhâ' è jâdiyâ dhâlemma para' 40 mèter. Ta' abit saellana jârèya, dhâlemma tasè' jârèya laju èokor polè, bân ètemmo jhâ' tasè' è kennengngan jârèya dhâlemma para' 30 mèter. Rèng-orèng jârèya padâ tako' kapalla kandhâs ka karang, dhâddhi laju matoron jhângkar pa'-empa' dhâri bâgiyân budhina kapal, sambi ngarep mandhâr dhuliyâ lagghu. Para bhândhighâna ta' sa'-kasa' ngoddi buruwâ dhâri kapal. Rèng-orèng jârèya matoron sakocè ka aèng, ta-kantha masangnga jhângkar dhâri bâgiyân adâ'na kapal. Tapè Paulus adhâbu ka parwira bân ka rit-parjurit sè bâdâ è kapal jârèya, "Manabi para bhândhighâ panèka ta' pagghun ennengngè kapal, sampèyan ta' kèra salamet sadhâjâ." Dhâddhi bi' rit-parjurit jârèya talèna sakocèna èketthok, sampè' sakocèna èlanyo' aèng. Sabellunna pajjâr ngombâr, Paulus mènta ka rèng-orèng sè bâdâ è kapal jârèya sopajâ ngakan kabbhi. Dhâbuna, "Ampon 14 arè abiddhâ sampèyan padâ anantè' è dhâlem kabâdâ'ân kobâtèr, ta' adhâ'âr pa-ponapa sakalè. Dhâddhi ngèrèng, adhâ'âr maskè sakonè'. Ghânèka parlo sopajâ sampèyan kowat polè, sabâb sampèyan bhâkal salameddhâ sadhâjâ, ta' kèra apa-ponapa." Saellana adhâbu kantha jârèya, Paulus mondhut roti, laju asokkor ka Pangèran è adâ'na rèng-orèng sè bâdâ è kapal jârèya kabbhi. Saellana jârèya rotina laju èghi-bâghi, pas èdhâ'âr. Dhâddhi rèng-orèng jârèya kabbhi pas teggher polè atèna, laju padâ noro' ngakan. Rèng-orèng è kapal jârèya bânnya'na kabbhi 276. Saellana padâ ngakan sacokobbhâ, rèng-orèng jârèya laju mowang ghândum ka tasè' sopajâ kapalla dhemmanga. È bâkto arè la sèyang, para bhândhighâna kapal jârèya nangalè'è tèngghângan, tapè ta' tao tèngghângan apa jârèya. Tapè rèng-orèng jârèya nangalè'è tello' bân pèngghir sèrèngnga, dhâddhi laju amaksod maambuwâ kapalla è jâdiyâ mon bisa. Dhâddhi lè-talèna jhângkarra èketthok, dinèng jhângkarra èdina èpatasellem ka tasè'. Lè-talèna dhi-kemmodhina èbukka' kabbhi. Saellana jârèya, lajâr è bâgiyân adâ'na kapal èpasang, sopajâ kapal jârèya èsotthogâ angèn ka pasèsèr. Tapè kapal jârèya tabhântor ka dhâsarra beddhi. Bâgiyân adâ'na kapal jârèya kandhâs ka beddhi bân ta' bisa aghuli, dhinèng bâgiyân budhina ancor èkennèng omba' sè bhânter. Rit-parjurit è kapal jârèya anèyat matèyana sakabbhiyânna orèng tahanan, sabâb tako' mè'-amè' tahanan jârèya padâ alangngoy katèngghângan laju buru. Tapè parwira ghellâ' la-ngalangè nèyaddhâ rit-parjurit, sabâb abâ'na andi' maksod nolonga Paulus. Bi' parwira jârèya rèng-orèng sè bisa alangngoy èsoro alonca' ka adâ' pas alangngoy katèngghângan. Sè laènna èsoro toron jâng budiyân, èsoro negghu'i ka pan-papan otabâna la'-bella'na kapal jârèya. Kalabân jhâlân sè kantha jârèya, kabbhi sè nompa' kapal jârèya salamet napa' katèngghângan. Carètana Para Rasul bab 28. Saellana salamet napa' katèngghângan, sèngko' kabbhi buru tao jâ' kennengngan jârèya nyamana Malta. Pandhudhu'na cè' beccè'na ka sèngko' kabbhi. Rèng-orèng jârèya narèma sèngko' kabbhi kalabân beccè' sarta ngodhi'aghi apoy, polana è bâkto jârèya molaè ojhân bân hawana cè' cellebbhâ. Paulus makompol ju-kaju, èsabâ' ka apoy ghellâ'. È bâkto jârèya bâdâ olar kalowar polana panassa apoy ghellâ'. Olar jârèya laju ngèkè' tanangnga Paulus. È bâkto nèngalè olar ghellâ' aghântong è tanangnga Paulus, rèng-orèng è polo jârèya laju padâ salèng ngoca', "Orèng rowa tantona tokang matè'è orèng, sabâb maskè la lopot dâri patè è tasè', bi' Dèwi Kaadilan ta' èbâghi odi' kèya." Tapè bi' Paulus olar jârèya èkèpattaghi ka apoy, bân salèrana ta' arassa sakè' sakalè. Rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ nyangka sakejjhâ' aghi' tanangnga Paulus tanto pas bârâ, otabâna Paulus laju labu sèdhâ dhâk-sakala. Tapè saellana anantè' abâk abit, bân Paulus ta' pa-arapa, pèkkèranna rèng-orèng jârèya aobâ bân ngoca' jâ' Paulus jârèya dibâ. Ta' saapa jhâuna dâri jâdiyâ, bâdâ tana andi'na Publiyus, pangrajâ sè palèng tèngghi è jâdiyâ. Publiyus jârèya narèma sèngko' kabbhi kalabân cè'-beccè'na. Sèngko' kabbhi èangghep tamoyya dhibi' sampè' tello arè abiddhâ. È bâkto jârèya eppa'na sakè' panas bân disentri. Paulus nyongngo' sè sakè' jârèya, pas adu'a sarta nompangngaghi astana ka attassa orèng jârèya sampè' bârâs. Nangalè'è kadhâddhiyân jârèya, sakabbhiyânna orèng sè sakè' è polo jârèya nyabis ka Paulus, bân kabbhi padâ èpabârâs. Rèng-orèng polo ari'-bâri' cè' bânnya'na ka sèngko' kabbhi, bân è bâkto alajârâ polè, rèng-orèng jârèya ngèbâ'aghi ka kapal pa-apa sè èkabhuto sèngko' kabbhi è dhâlem parjhâlânan jârèya. Saellana ollè tello bulân è jâdiyâ, sèngko' kabbhi mangkat dhâri polo jârèya, ongghâ ka kapal dhâri Aleksandriya, sè saabiddhâ mosèm cellep alabbu è polo jârèya. Kapal jârèya ngangghuy lambang dibâ kembhâr Kastor bân Poluks. Sèngko' kabbhi toron è kottha Sirakusa, bân neng è jâdiyâ tello arè abiddhâ. Dhâri jâdiyâ sèngko' alajâr polè, noro' pasèsèr sampè' napa' ka kottha Regiyum. Kalagguwanna angèn dâteng dhâri lao', dhâddhi buru ollè du arè la napa' ka kottha Putiyoli. È jâdiyâ sèngko' kabbhi tatemmo bân rèng-orèng sè parcajâ ka Isa, sarta èajhâk apolong bi' rèng-orèng jârèya samènggu abiddhâ. Saellana jârèya, sèngko' kabbhi laju mangkat ka Roma. Tan-tarètan è Roma sè parcajâ ka Isa ngèdhing kabhârra sèngko' kabbhi, dhâddhi laju padâ ngambâ' sampè' ka Pasar Apiyus bân Pasangghârâ'ân Tello'. Saellana Paulus tatemmo bi' rèng-orèng jârèya, kabbhi padâ asokkor ka Allah bân atèna dhâddhi teggher. Sanapa'na ka Roma, Paulus èèdhinè neng kadhibi'ân, èjâgâ bi' parjurit kasorang. Saellana ollè tello arè, Paulus makompol pin-pamimpinna orèng Yahudi è kottha jârèya. Saellana padâ akompol, Paulus adhâbu, "Tan-tarètan, kaulâ ta' ghâdhuwân sala pa-ponapa ka bhângsa kaulâ, jhughân ta' nyalaè adhât kabiyasa'an sè ètarèma kaulâ sareng sampèyan dhâri para bhângatowa. Namong kaulâ ètangkep è Yerusalim sareng èpassra'aghi ka orèng Roma. Saamponna èparèksa sareng orèng Roma kaulâ èpabibasa, amarghâ èpangghi jâ' kaulâ ta' ghâdhuwân sala pa-ponapa sè pantes èokom matè. Namong sarrèna rèng-orèng Yahudi ta' narèma, kaulâ tapaksa nyo'on sopajâ parkara kaulâ èadili è pangadilanna Kaisar Roma. Kaulâ sè nyo'on kantha ghânèka bânnè polana kaulâ bâdâ sè èarannaghiyâ ka bhângsa kaulâ dhibi'. Ghânèka sabâbbhâ aponapa kaulâ mè' makompol sampèyan sadhâjâ. Kaulâ terro acaca'a bi' sampèyan, sabâb kaulâ èkalènthong namong polana Panyalamet sè èarep-arep sareng bhângsa Isra'il." Rèng-orèng jârèya laju ngoca' ka Paulus, "Kaulâ è ka'iyâ ta' narèma sorat dhâri Yudea sè nerrangngaghi parkara sampèyan. Jhughân tadâ' tarètan sèttonga sè dâteng dhâri ka'issa' sè ngèbâ kabhâr parkara sampèyan otabâ sè arasanan jhubâ' parkara sampèyan. Namong kaulâ sadhâjâ terro jhughân mèrengnga parkara kaparcajâ'ânna sampèyan, sabâb kaulâ padâ mèreng jâ' pangajhârân sè èkaparcajâi sampèyan ècalè orèng." Dhâddhi rèng-orèng jârèya bân Paulus nantowaghi arè sè akompola. È arè jârèya bânnya' orèng entar ka kalèngghiyânna Paulus. Dhâri ghi' lagghu sampè' malem Paulus nerrangngaghi bân ngabhârraghi ka rèng-orèng jârèya bhertah parkara bârâmma Allah marènta mènangka Rato. Kalabân ngala' yat-ayat dhâri Kètab Mosa bân kètab bi-nabbhi, Paulus aèhtèyar maparcajâ'â rèng-orèng jârèya ka Isa. Bâdâ sè parcajâ ka apa sè èdhâbuwâghi Paulus, bâdâ kèya sè ta' parcajâ. Dhâddhi, kalabân panemmo sè ta' padâ sè sèttong bân sèttongnga, rèng-orèng jârèya ondur dhâri jâdiyâ è bâkto Paulus adhâbu kantha rèya ka rèng-orèng jârèya, "Pajhât cè' lerressa dhâbuna Errohna Allah kalabân parantara'anna Nabbhi Yesaya ka bhângatowana sampèyan. Allah adhâbu, 'Kassa' kabâlâ ka bhângsa rèya: Bâ'na bhâkal terrosa ngèdingngaghi, tapè ta' ngartè. Bâ'na bhâkal terrosa ngabâssaghi, tapè ta' nangalè. Sabâb pèkkèranna bhângsa rèya la tompol, kopèngnga la kopok, matana èpameddhem. Jârèya kalakon sopajâ bhângsa rèya matana ta' nangalè, kopèngnga ta' ngèding, pèkkèranna ta' ngartè, bân bhângsa jârèya ta' abâli ka Sèngko', bân bi' Sèngko' pas èpabârâsa.'" Dhi-budhina Paulus adhâbu, "Tan-tarètan, sampèyan kodhu onèng jâ' kabhâr parkara kasalameddhân dhâri Allah samangkèn ampon èkabhârraghi ka sa-bhângsa laèn sè bânnè Yahudi. Sadhâjâna padâ atoro'." Saellana Paulus marè sè adhâbu kantha jârèya, rèng-orèng Yahudi ghellâ' ondur kabbhi sambi padâ apaddu sè sèttong bân sèttongnga. 2 taon abiddhâ Paulus alèngghi è Roma, neng è bengko sèwa'anna dhibi'. Sapa'a bhâi sè entar ka jâdiyâ ètarèma kalabân senneng atè. Paulus ngabhârraghi kalabân bângalan parkara bârâmma Allah marènta mènangka Rato bân parkara Isa Almasih. Paulus alampa'aghi jârèya kalabân bebas, ta' èlang-alangè.